Bon, ta asina ku manera tur hende por a tuma nota durante ocho aña largu, kada mes nos a trese yen preokupashonnan di dolónan di e pueblo dilanti, entre otro kompra i benta di kas, ku ta esun di mas importante pa nos, anto ku hürmentu di kas. Anto kada be e disputa ta keda bai i bini, anto ora nos a eksigí un oudiensia serka nos minister president, di kual el a duna nos esei e oportunidat, anto el a nos nos petishon na dje tabata ta, fuertemente pa den tres dia e resolve e problemanan cu ta andando entre pueblo y Fundacion Cas Popular. Anto a base di esey nos ta acerca dje, anto nos tin e resultado cu el a splica cu despues di den tres dia e no por yega na e tomo di decision, pero si e ta haña cu e disputa dura mucho largo berdad den comunidad y e ta willing pa hasi tur su máksimo esfuerso pa lanta un grupo di trabou di tratonan den gobièrnu, anto di kual Fundashon E Hende ta bai haña amplio oportunidat pa nos por hiba defensa durante di e enkuentro huntu ku e grupo di trabou. Anto nan ta bai ku e firme konvikshon pa solushoná e problema. Esei tabata e fundeshi di e eksigensianan, entre otro ku kompra i benta di kas di pueblo ta tuma lugá na un manera iregular. Dor di Fundashon Kas Popular, anto e mantenshon nunka no a sosodé i nos a claim ku e pueblo tin e derechi di e shete miyon ku nan tabata buta tur aña disponibel pa supsidio di hür i sinku miyon pa mantenshon ku e mester bini na fabor di e pueblo bèk. Minister President tabata hopi interesá den kombersashon, ta tin kosnan ke tabata na altura, tabata tin kosnan ke no tabata na altura, pero el a bisa si ku e ta bai indagá den nan, anto durante e enkuentro ku lo ku lo ta bai sigui pasobra e ke pa e kos bira, e desishon lo bira un desishon di Raad van Ministers, ke men di tur nuebe ministers ku ta na mando lo haña e oportunidat pa dentro di e Conseho di Minister e desishon lo mester kai kon ta bai sigui.